Шу марша догӀийла, дешархой, хьехархой. Иштта нохчийн меттан исбаьхьалла йовзуш дешан говзанчаш, шу дерриге марша догӀийла кху суьйрене. Тахана вай цхьаьнакхетар Ӏалашо цхьаммо гучудаккха кхайкхо ца оьшуш, вайна массарна а хууш ю, хӀунда аьлча Ӏабдул-Ӏазизан «Сан даймохк, хьо буьллу ас сайн доӀане» аьлла гулар ю ала йолуш. Хьала хьаьжча, мархаш лоьцуш, лаьмнийн баххьаш го-кура, лекхе тоьллуш, хӀаваъ цоьстуш, аьрзу хьийза тӀехула. Дог хьагина стигала ийзош, тӀома евлла ойланаш, сан Нохчийчоь, ас хьан сий до, хьуна илли олу ас. Ӏабдул-Ӏазиз бахьанца тахана хӀара белхий цхьаьнакхетар, тахана ахь язйина жайна, вай чохь болу болх тахана, хӀокху чохь бовзийтар тхуна боккха йохк-м бу. Тахана хьехам бу хаза нехан санна, дино хӀун боху, адам муха ваза веза нахаца, муха ваха веза, кхетам а оцу дуьненна, вай Дала хӀунда яьккхина хӀокху дуьнен тӀе догӀуна, чӀогӀа кӀорге чулацам болу жайна ду. Дала и беркате дойла, Дала вайна нохчийн къомана пайденна долуш и дешаш хӀун ду хьуна, вовшийн дезар, дашар, марзонаш а дезаш, дегнаш а цӀандеш, беркате дойла. 24 шо хьалха, 23 шо хьалха ду, суна хӀетахь Ӏабдул-Ӏазиз вовзуш вацара. Цхьана яздархочо церан школехь мероприяти яра, вогӀур вара аьлла, со ицций ваханера оцу школе Ӏабдул-Ӏазиз хӀалларале хьокъехь. Оцу мероприятехь кхийтира со Ӏабдул-Ӏазиза беш болу болх, вуно беркате болх, оьшуш болх, дика болх хилар. И цхьаъ ду уггар. Хьан барто буьйцуш берг ненан мотт бацахь, цуьнца ахь лардеш дерг дай Ӏадат дацахь, хьайн меттан хазалло са Ӏабош вацахь, дай дика тӀаьхье ю хьох муха ала. Махкана эшначох хьо карош вацахь, къоман сий лардечох хьо накъост вацахь, нохчийн могӀаршка хьо хӀотта вацахь, дай дика тӀаьхье ю хьох муха ала. Дала тӀаьхье беркате йойла, Ӏабдул-Ӏазиз. ХӀара жайна ара а далале, къомо тӀе а лаьцна, тӀаккха илли алархочо иллега дерзош, кхиболчара дезаш тӀеоьцуш хилла долу хӀара цхьа жимма тӀаьхье санна араяьлла аьлла хета суна, делахь а цкъа а тӀаьхьа дац, кхочуш хилла даьлла долу гӀуллакх, веза хинчу Дала тӀаьхье беркате йойла. Рамзан Абумуслимов, массара тӀараш тухуш тӀеоьцуш болчара. Тахана нохчийн маттахь жайна арадалар вайна чӀогӀа мехала хӀума ду. Тахана нохчийн маттаца долу хьал чӀогӀа лазаме ду. Лазаме хӀунда ду? Вайн нохчийн мотт кӀезиг бийцар, вай кегийрхоша нохчийн маттахь йолу книгаш ца ешар, нохчийн маттахь олуш долу иллешка ла ца догӀар. Тахана цундела оцу хӀуманна тӀера дӀадоладелча, нохчийн маттахь арадолуш долу хӀора жайна вайна чӀогӀа оьшуш ду. Вай кхуза йиш лаха схьакхойкхур ю вай Нохчийн Республикехь халкъан артист йолу, вай Россин пачхьалкхан хьакъ йолу йиш лакхархо йолу Макка Межиева. ХӀара жайна Ингас ма-аллара, суна хӀинца бен кара а ца деана делахь, суна доккха совгӀат ду, Дела реза хуьлда хьуна. Ӏабдул-Ӏазиз, дуккха а гӀиллакхана Ӏоьздина беран чу проекташ автор а вуй хаьа, массарна а хууш ду, Дала тӀаьхьа беркате йойла, Дала аьтту бойла. Суна гонаха ирс хьаьвзина, воккхаве со хьо евзина, эздачу денена дика йо. Ӏаьнна хьоькху шийна дарс, синош дао боьхна гарс, махках дохуш хьекхна дарц, даг тӀехь сецна хилла даш. Хьан хӀинца хӀун тӀаьхьа Дала аьтту бойла, Ӏабдул-Ӏазиз, дона. Хьо дика кӀант ву, гӀиллакх долуш ву, ен хууш ву, хьуьнар долуш ву, доьналла долуш ву, дона. Цкъа а дона, велаве векхаве суна гина вац кхин, дона. ХӀокхунна де доьхна меттиг, дона. Я йиъний те олий хета хьуна, тӀаьхьа шен дац. Тахана кхуза а даьхкина, сан вера а, сан хьурмат а, сан сий дина, тӀаккха жима шайн хан йиъна долуш, Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха сан шуна бан бекхам бац, и Дела реза хилахь, оццул боккха бекхам бац шуна, дикачу агӀор. ТӀаккха Дала шайн диканах кхиа дойла шу. Довтан аша хьаьгна гуш ду, хӀо профсоюзо хьаьгна гуш ду. Сан уггар дахарехь, хьенех, хьо ву хьуна, хьо ву хьуна, хьо вуй хаалахь аьлла суна, аса ойла аса тӀехь чӀагӀйина дерг уггар хьалха профсоюз ю. Дала тӀаьхье беркате, Дела реза хуьлда. Кху тӀехь вай хӀара таханлерчу суьйре ТӀогуга илли алуьйтуш ерзор ю, шуна массарна Дела реза хуьлда.